cam gyntaf y siwrne ar gyfer y safon corfforaethol fydd y cysylltu gyda'r ymarferydd iechyd gweithle sy'n gysylltiedig â iechyd gyhoeddus Cymru. Maen nhw wedi gweld popeth, maen nhw'n gwybod y broses mewn a mas a bydden nhw'n cefnogol iawn i chi wrth i chi ceisio cael y wobr. Mae'n bwysig iawn bod chi'n dangos beth ych chi wedi gwneud yn ymarferol mwyn sicrhau bod hybu iechyd yn rhan annatod o'r man gwaith. Fel ni'n gweud, mae'r ymarferydd iechyd yn gallu helpu chi fyna, ond hefyd mae'n bwysig iawn bod chi'n cael cefnogaeth gyda rheolwyr y cwmni neu y man gwaith i sicrhau bod hwnna'n dod o'r top. Mae'n bwysig iawn bod aelodau'r grŵp a cyfrifoldeb fel bod nhw'n gallu bod yn hyderus ar gyfer topig arbennig. Enghraifft, os oes rhywun sy'n yn ei gwaith bob dydd yn gyfrifol am iechyd y diogelwch, mae hwnna'n gwneud synnwyr cyffredin wedyn taw nhw sy'n cymryd y rôl flaen wedyn i adrodd nôl i'r aseswyr ynglyn â'r man gwaith wedi cyflawni. Dwi'n meddwl bod yn syniad arbennig o dda bod chi'n efelychu beth mae'r cwmnïau a mannau gwaith eraill yn wneud. Mae cymaint o arfer da tu fas yng nghwmnïau eraill yng Nghymru. Cwpiwch, newidiwch, newch yn siŵr i fod yn ffit cywir gyda'ch diwylliant chi yn eich cwmni chi hefyd o. Un o'r pethau fwyaf pwysig fel asesydd ar gyfer dangos y tystiolaeth yw'r lluniau a ei ddangos sut mae'n cael ei weithredu'n ymarferol yn y cwmni. Hefyd, wrth fynd nôl at y pwynt blaenodol i sôn am cysylltu gyda cwmnïau a mannau gwaith eraill i weld sut maen nhw wedi gweithredu gwahanol syniadau a wedi rhoi nhw mewn yn delio gyda nhw'n ymarferol. Mae hynny'n bwysig iawn hefyd, ond pidwch bod yn ofnus i ddangos bod chi pethau ar y gweill, achos mae'n bwysig iawn bod ni'n gweld sut mae pethau'n datblygu, achos mae'r broses hynny yn pwysig iawn wrth i ni weld sut mae'r man gwaith yn ymdopi gyda hybu iechyd yn y gweithle. Dwi'n credu bod e'n bwysig iawn bod ni'n dysgu cymaint o'r pethau sydd ddim weithiau bob tro yn gweithio'n iawn. Yn gwmws yr un ffordd, byddwn ni'n dysgu'r pethau sy'n gweithredu'n iawn. Mae hwnna'n peth pwysig iawn o ran y safon corfforaethol, bod ni'n edrych ar systemau monitro a sut mae adolygu beth sydd wedi digwydd a dysgu hwnna wedyn sut ni'n mynd yn ymlaen. So fel asesydd byddai'n licio gweld cwmni neu man gwaith yn dangos beth maen nhw wedi dysgu oherwydd bod nhw wedi monitro ac adolygu unrhyw gweithgareddau maen nhw wedi darparu ar gyfer eu gweithwyr. Yn bendant, fel asesydd mae'n braint o'r mwyaf i eistedd gyda grŵp gweithio, lle ni'n dysgu beth ath yn iawn, beth ath yn anghywir, ond hefyd byddwch yn agored pob tro, achos mae'r aseswyr yna, mae profiad eang iawn gyda nhw dros mewn sawl man gwaith gwahanol, i ni'n gallu helpu hefyd fel rhan yr asesiad. Y peth pwysig yw eich stori chi yw e. Chi sy'n gwybod eich stori gorau, gwedwch eich stori wrtho ni. Mae'n hynod bwysig bod ni'n cael cefnogaeth o reolwyr y lefel top mewn unrhyw man gwaith. Bydde ddim yn gweithio oni bai bod nhw'n cefnogol. Ond hefyd, un o'r pethau mwyaf pwysig yw sicrhau bod pob gweithwyr yn rhan annatod o'r broses hefyd. Ar diwedd y dydd, i ni moyn i chi llwyddo. Na'r peth mwyaf pwysig i ni fel aseswyr.